Ecche ami Nalhaba adamot primary committee, booth committee ebong monitoring committee-r uddoge Nalhaba adamot ami ecche door to door campaign gocchi. Uddessoan olode mujungedi dinot village council nirbachon ebong 2023 Bidhan Sabha nirbachon. Amar je Tipra Mothar je main uddesso, sini sason, Greater Tipraland, awareness, ghore ghore jate ami sini pojei di pari. Ekkan jinis, dirgho 70 bojor dhori ecche TTAADC elakat bonchito oinei age. Serottun ami jate rehai pei, senotte pranpriyo Maharajar netritte Tipra Mothar je uddesso, sini ami adame adame ghore ghore pojei dibatte bebosta guri. Ami ecche je iyot door to door campaign gocche, amar aji lage Hesartol Tipra Mothar block president Dangu Biman Chakma mohasoy, se loge aji lage block president Tojim Dewan ebong amar district committee secretary Anita Chakma, aro amar iyot Nalhaba adamor primary committee-r president ebong booth committee president Torun Chakma, Torun Chakma ebong Deboprasad Chakma, aro Basidon Chakma, ar amar bek karjokorta uniyo agon. Mujungedi dinot ami erikke guri aro Greater Tipraland awareness door to door campaign guribong, jate ami ei Nalhaba ponchayat soho Hesartol block-an ami Tipra Motha khomota dogol guri pari para, senotte amar jor kodome prochar soler. Bekkunore ju ju, patturu turu.